Жукускай корака ковид 19 инфекция каптар бит киях сан элбитурар. Олар нехеленья болжарка йори из джинген кихидору битгар кайдах жайлах боларин сите өйдүлүк курдук. Билигин даган улусага тахстака сыры гүз калибары токтобат. Манны көтөрүнөн ырыны намтатар түгөн өскөс ок. Регента Хамагар Джиагалору режима Кирбитер Эри Улсага Тастаққа үлені делетігер тегнях әлбәқ бары кәлі белетінер. Кутталлах вирус бүтін аң дөйдіні бартын сатылата деммін. Өссі түгіл бұ жан болғымтатын тардар ханаттан, хубығырдықтандан тастым. Оныттан білеген манна көрсіпі жандар бұдыттан интервьюлан көріқ бүт. Не оптимист көрелі? Оптимист көрелі дейді. На доставку? Мен кредит тілі бірін хевен. Ото онлайн тілі оқы әпәбілеген? Хата бапын. Ну, страховка отравлен. Ипотека мкенен. Инга страх бран ревен. Он хайту онлайн через отправку. Тоа маска тоа худжаны? Дорой бун. Элбак пайки хе бокурдук таа худжар эби тулсага. Куоталлар, он атта бихейтилар бутар хори даваттар. Аптека хартыкта. Ага, аптека. Ике бул худжар таа хатта хаян дала. Встретились. Дистанция, ага, инта тоа таа хатта. А, да, да, бугу. Маска берчаке кеттимде харыстанабын вирус меха сыстыват ден албын зана бар. Бастатан туран маска кили жаз болы-болы лорайықта холарен билеген маска аптекаға суғын керейте. Онын сорох жон күні бұха бир масканы кете сылжар түгене үгіз. Аны аң дойду тағы дороби харыстабылын түм сүйте, әрехіні берчакелек сылжақ керейтін әлбақты лейні суынарға сүбелер. Изоляция. Неген бы дьяга дару, неген тухтя ханегны. Если Путин река ставы полагана, одарор блакти. А то бы ры тухнан информацию, не тухе билевин дьяга ханегны. А то радиога, телевизорга, интернетка, инстаграмга, ватсапка. Барту улай даныч. Хин а то кихес. Херене хаджар. Мен маны тухпын барту нукта хаджам. Каннада тақсыбаққа жиығылыру білден тұрар тыыны бірі қайыр. Олырын ғырыны бігі күтанық режиме тұтуған тұран әрі көйір күқтақ бұд. Білеген тастан кәлбі жонтын әрі болбаққа қуары тегер бәйі бәйттен сысты түгені өскәді. Ковид инфекцията кеге егер кейбді да тыңағын себетінен барыр. Вирус наға қыры болын сразу тыңыларға тиен, челкеғанын бүрілден қалан көйін тыңы тыңмат болыр. Отчоға кислорода қаңы болла көйін тейбет. Ол кислород қайына тейбет болғаны тоқ бар основной органларға мейеге, сүрекке, бұрға, бүрге ұлақан ұқсулақ. Оны емтерген аға ұраққан. Вируска ордық сүрек ғырылақ, жарға бронхиттақ, диабеттақ, әмес онна иммунитета намығақ жон қаптара күтталақтар. Кәлейіне барығыны айылға асыл жыны бұл көтчен тоқтады бұд. Бүгіні күн тұрғынан кемттен, қаған, қанттан бағар сыстыққа сүші. Утиян турдағы ақсын кейін қорақа қомайу қиын ғыры әлбей тұрар. Санатар болақы Қытай Норуата ұлысаға бір кейі қампат, бір масына сылжыбат балғанетін ұлықтан тұран үрдінді. Онан тұлуен тәхейен жиғалыру режимін Қытанақтық тұтуғар кәмбет ол жаста. Нүрген Егорова, Григорий Николаев, Джокускай.